Diolch yn newyddio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti'n gofyn i ti bresynoli dy hun yma ni'n plith a'n harwen ni mewn addoliad. Bendithiad diogela ni nawr i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Atgoffa'r coeddiadau, pnawn Sul, roedfa nesaf am 2:30. Fel y gwyddwch chi'n parhau i fethu cymryd casgliad ar y Sul, ond hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith. Mae croesoch chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gyda chi ddarllen o air Duw yr Efengil yn ôl Mathew, yr 8fed benod. Yn dechrau darllen yn adnod 28. Mathew, penod 8 ac adnod 28. Ac wedi ei ddyfod i'r lan arall i wlad y Gergesiaid, 2 ddieflig a gyfarfiant ag y rhai addeiant o'r beddau yn draffernig, fel na allai neb fyned yn y ffordd honno. Ac wele hwy a lefasant gan ddywedyd, Iesu fab Duw, beth sydd i ni awnelo ma thi? A ddeithos di yma un poeni ni cyn yr amser, ac yr oedd ymhell oddi wrthynt genfaint o foch lawer yn pori, a'r cythreiliaid a ddeisafasant arno gan ddywedyd, os bwrw ni allan, caniatáu ni fyned ymaith i'r genfaint foch. Ac fe ddwedodd wrthynt, ewch, a hwy wedi myned allan, a eithant i'r genfaint foch, a gwele yr holl genfaint foch, a rithrodd dros y dibyn i'r môr, ac a fiant feirw yn y dyfroedd. A'r meichiaid a phoesant, ac wedi ei dyfod hwy i'r ddinas, hwy a fynegasant bob peth, a pha beth a ddarfiasau i'r rhai dieflig. Ac gwele yr holl ddinas a ddaeth allan i gyfarfod ar Iesu, a phan ei gwelsant, a tolygasant iddo y madail o'i cyffiniau hwynt. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron, ac yn llawenhau bob un tro i ni yn dod yn hyderus gan yn dod wedi'n gorchuddio'n, wedi'n gwisgo a chlogi'n cyfiawnder perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn hyderus yn gwybod y bod yna groeso i ni, ein bod wedi ein maddau, ein golchi, ein mabwysiadu i'th deulu di, ac yn gallu dy alw di felly yn dad nefol, ac dy fod yn gofalu amdanom fel dy blant. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am bob un cyfle ac am bob oedfa, bob un tro ni'n dod gyda'n gilydd i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air, i alw ar denw, i gyhoeddi ffordd a chawdwriaeth. I ni'n diolch o Dduw i'n bod yn gwneud yr hyn sydd yn gywir, yn iawn ac yn dy blesio di. Ac felly o Dduw i ni yn galw arno ti i ddod i'n plith a bydd pob un ohonom ni yn ymwybodol o'th bresenoldeb. O Dduw llawer efallai sydd yn dod i oedfa ac yn dy wrthod i ac yn troi cefn arno ti, a dim awydd i deimlo agos atrwydd, ond o Dduw ein gweddi ni nawr i'w gad i bob un ohono ni, brofi dy fod yma gyda ni, y bydde di yn ein nerthu ni, i gadw'n golygon arna ti. Na fydd ein meddyliau ni'n crwydro, na fydd na wendid a blinder corfforol yn ymharu ar yr oedfa, ni'n gweddio Dduw, na fydd dim byd yn dod, fydd yn amharu ar yr amser yma. Mor aml o Dduw, i ni'n ymwybodol sut yma'r un drwg yn gallu dod, a sibrwd, yn gallu dod a blinder, yn gallu peri i wahanol bethau i ddigwydd tu allan i'r adeilad sydd yn tynnu'n sylw ni. O Dduw, i ni yn gofyn i ti beri, na fydd dim byd yn tynnu'n sylw ni oddi arna ti. Y byddwn ni yn dy geisio di, yn dy addoli di, y bydde di yn ein bendithio ni yma, y bydde di'n gweld yn iawn i dywallt y lan ysbryd arno. Mi ni'n gwybod o Dduw mai dyma yw yr unig ateb yn y dyddiau blin yma, dyddiau tywyll yma, yr rhai dyrys yma o Dduw, y fath droi cefn sydd wedi digwydd yn raddol ac yna mae wedi lledu ar hyd a lled y wlad a gwledydd y byd, ac mae chydig flynyddoedd yn ôl yn unig, i ni'n gallu darllen am gyfnodau lle yr oedd na fendith ar ein gwlad ni. Ac eto Dduw, mae yn edrych fel cyfnod byr iawn. Sut mae'r capeli yn llwyr wedi i gwaghau, ac nad oes awydd bellach. Ac hyd yn oed ymhlith yr rhai sy'n proffesu, mae yna ryw addoliad rhyfedd yn digwydd. Mae yna ryw geisio rhyfedd yn digwydd. Mae yna ryw gyhoeddiad o ryw efengil, ac o Dduw i ni yn tristau wrth i ni feddwl beth yw'r neges yma sydd yn cael ei chyhoeddi, beth yw'r addoliad yma.
Ac o Dduw, i ni yn galw arna ti i faddau ni. Maddau ni nad yw hyn yn peri i ni drysthau fwy. Maddau ni o Dduw nad i ni'n sefyll lan dros yr hyn sydd yn iawn. O Dduw, i ni yn gweddio y cawn weld dyddiau gwell. Dyddiau lle bydd na wir addoliad. Y bydd na wir gyhoeddi o dy air di a nerth yr ysbryd glân. O Dduw, tyrd helpa ni yn hyn o beth. Nertha ni yn ein gwendid. Diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg. I ni'n cyflwyno'n hoedfa ni a roedfa yn y dydd ac yn cyflwyno dy bobl ar hyd a lled o wlad. Bendithiad y saint o Dduw. Gad i ni brofi dy fod yma gyda ni ac i weithio yn rymus gyda ni. Rho disgwyliadau mawr i ni. Y cawn weld dyddiau lle rwy ti yn gweithio yn rymus, yn dwyn ac yn arwain pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. Felly o Dduw, bendithio'n hamser nawr, cadw ni, nertha ni, diogela ni, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu y drydydd emyn rhif 3, molianed uchelderau'r nef, yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn ei foliant ef trwy'r holl ddymderau maeth. Rhif 3, gen i sefyll i'w chanu.
Fe naw'n testyn o'r Efengil nôl Mathew, yr 8fed benod ac adnod 34. Mathew penod 8 adnod 34. Ac wele yr holl ddinas a ddaeth allan i gyfarfod ar Iesu a phan ei gwelsant a tolygasant iddo y madail o'i cyffiniau hwynt. Nawr, ni'n ymwybodol iawn o rai testunau o'r galw arnom ni i weddio am ddiogelwch, ac yn sicr pan yn delio ac unrhyw testun sydd yn ymwneud ar un drwg ac ysbrydion aflan, y ma na le i alw am ddiogelwch dwyfol. Arnom ni, ar yr oedfa, ar yr adeilad, ar ein teuluoedd ni, ar bopeth yn does. Achos unrhyw adeg i ni'n ymwneud ar rhai materion. Mae yna rai materion, wrth gwrs byddech chi'n gallu dweud yr cyfan, pregethu'r Efengil yn ffyddlon. Ond mae yna adegau, pan mae'r arglwydd yn agosau, pan mae yna fendith, pan mae'r ysbryd glân ar waith, ond hefyd yn delio â materion sydd yn ymwneud ac ar un drwg ei hun ac ysbrydion aflan. Bod yna le i ni i weddio am ddiogelwch. Ac felly yma hefyd, o'r darn sydd o'n blaen ni, yma yna alw arno ni i weddio, y byddwn ni'n cael ein cadw rhag crafangau yr un drwg. Mae'n ddarn cyfarwydd. Hanes yr Iesu yn dod i'r lan gyda'i ddisgyblion, ac wedi iddo dywelu'r storm, ond nawr mae'n dod wyneb yn wyneb â storm arall, storm dieflig, ac yn dangos ei nerth, ei awdurdod dros yr un drwg. Mae'n barod wedi dangos ei nerth dros y storm ar y môr, ond nawr mae'n dangos ei nerth a'i awdurdod dros yr un drwg. Ac mae yna ddau a ddaeth wyneb yn wyneb a hwy, y ddau ddieflig yma, yn ymddwyn, yn dreisgar yma i'r darn yn dweud, yn wyllt ac yn gwbl ffyrnig, yn colli tymer, ac yn dreisgar felly. A allwch chi wedi dweud wedi mynd o'i co ac yn frawychus. Ond hefyd, nid yn unig hynny, maen nhw'n gyfrwys. Maen nhw'n ddieflig yn eu cyfrwystra. Wrth iddyn nhw gydnabod nerth Iesu Grist yn galw arno i beidio gorchymyn iddynt, hynny yw yr ysbrydion drwg, i ddechrau ar eu condemniad tragwyddol. Yn effern eu hun, maen nhw'n ddigon cyfrwys yn yr hyn maen nhw'n ei ofyn, maen nhw'n sylweddoli i'r potensial o beth oedd yn mynd i ddigwydd. A dydyn nhw ddim eisiau cael y dechreuad ar y tragwyddoldeb hynny o farn. Chi'n gweld adnod 29, ac wele hwy o lefasant gyda wedyd, Iesu fab Duw, beth sydd i ni awnel o Mathew? A ddeithos di yma un poen i ni cyn yr amser. Maen nhw'n gwybod fod y boen dod i ddod, ond dyn nhw ddim eisiau fe ddechrau. Ac felly mae yna rhyw gais yma, maen nhw'n gyfrwys iawn. Ac felly gofynnant i gael ei hanfon at y moch, yn gwybod byddant yn gyrru'r moch dros y dibyn a pheri colled ariannol. Ac yna, o ganlyniad hynny, bydd yna feirniadaeth ar yr Iesu. Does dim un cwestiwn, pryd bynnag y mae yna waith da a phresenoldeb dwyfol, fe fydd Satan wrthi ar waith, ac y mae e'n gyfrwys. Mae e'n ffyrnig, mae e'n gallu dod fel dafad bach, fel oen bach. Mae'n gallu dod fel llew. Ond beth bynnag, pa bynnag ffordd y mae e'n dod, i ni'n gwybod un peth, y mae e'n gyfrwys. Does dim byd, byddwch chi'n gallu dweud, wel, mae hwnna'n rhy glyfar i'r un drwg. O na, mae e'n gwybod beth mae e'n neud. Ac roedd yr ysbrydion drwg yma'n gwybod, hyd yn oed yn y cais. Ond nhw'n gwybod roedd e'n elwaidd yn nhw, ac hefyd byddai Crist yn colli allan yn ei barn nhw. Roedden nhw'n gobeithio fydde pobl yn troi ar yr Iesu, oherwydd mi fydde'r perchnogion y moch yn colli allan yn ariannol. Mae'r un drwg yn ffyrnig ond yw e. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar y darn yma, a fy mhenawd cyntaf fydd Crist mab Duw, yn ail Crist holl bwerus, ac yn drydydd yn olaf Crist gwrthodedig. Wel, yn gyntaf, Crist mab Duw, nid oedd y gyffes yma gan y dynion yma o ddwyfoldeb Crist yn arwydd o addoliad o'r Iesu. Chi'n gweld, ac wel y hwy a lefasan gyda wedyd Iesu fab Duw. Mae'r ysbrydion drwg yma, dydyn nhw ddim yn plygu lawr ac yn addoli'r arglwydd Iesu Grist. Gwybod i'r diafol ei hun, ond dydyn ni, i ni'n gwybod iddo gredu ym mydolaeth Duw.
a'i fab Iesu Grist. Ac mae'r diafol ei hun yn gwybod fod yr arglwydd Iesu Grist yn arglwydd. Ac yn frenin, mae'n gwybod hynny. Does dim amheuaeth am hynny. Mae'r un drwg, mae'r ysbrydion aflan yma'n gwybod. Roedden nhw'n gwybod pwy oedd yr Iesu a sut un oedd e. Ond nid yw'r gred yn ei hun yn peri fod yn rhan o deyrnas Duw. Mae'n amlwg, i ni'n gwybod hynny. I ni'n gallu dweud hyn o'r benod y blaenorol. Mathew 7, adnod 22 ac adnod 23. Llawer a ddywedant wrthyf yn y dydd hwnnw, arglwydd, oni ffroffwy dasom yn dy enw di, ac oni fwriasom allan gythreiliaid yn dy enw di, ac oni wneithom wirthiau lawer yn dy enw di, ac yna yr addefaf wrthynt, nid adna bîm chwi erioed. Ewch ymaith oddi wrthyf chwi weithredwyr anwiredd. Dyna chi eiriau. Ac eto gyd, i ni'n byw mewn oes yn dydyn ni. I ni'n byw mewn oes, mae unrhyw un sydd yn dweud o yr arglwydd Iesu Grist, maen nhw'n Gristnogion. A mae unrhyw un sy'n cyffesu bod nhw wedi cael profiad o ryw fath, rhaid ei bod nhw'n gadwedig. Dydw i ddim yn siŵr pa feibl y mae'r pobl yna'n ei ddarllen, dwi ddim yn gwybod. Does dim un darn o'r ysgrythyr yn gallu dweud y fath beth. Mae'r fath athrawiaeth. I ni'n gwybod bod y diafol ei hun yn credu ym modolau Duw. Roedd yr ysbrydau aflaen yn gwybod pwy oedd Iesu Grist, ac maen nhw'n gallu cyffesu pwy yw e, ond doedden nhw ddim yn ei addoli fe, doedden nhw ddim yn ei cyffesu fe fel arglwydd ar ei bywydau nhw, ac mae'n od, mae'n rhai proffeswyr heddi yn cael ei perswadio, cyn belled eich bod chi'n dweud, ac yn defnyddio'r enw'r arglwydd Iesu Grist, o popeth yn iawn. A bod rhyw stori fach gyda chi o sut eithaf chi credu. Wel, efallai fod yn iawn. Ond pidwch a cymryd hynny'n ganiataol. Llawer a ddywedant wrthyf yn y dydd hwnnw arglwydd. Ac iddyn nhw broffwydo, taflu allan cythreiliaid, a gwneud gwirthiau yn denw di. I ni ddim yn nabod, dwi ddim yn nabod llawer yn yr oes yma. Yn yr holl flynyddoedd dwi wedi byw ar y ddaear yma, fedra i ddweud, dwi ddim yn nabod llawer o broffeswyr Cristnogol sydd yn proffwydo, sydd wedi taflu allan cythreiliaid, nac wedi gwneud gwirthiau llawer. Ac felly, petach chi'n dod ar draws rwy'n felly, byddwch chi'n gallu cael eich esgusodi feddwl, mae'r rhai bod yna rhywbeth am rhain, ond mae'r Iesu'n dweud, mae'r rhai sydd yn mynd i ddweud, ynydd y farn yn rhagwyddoldeb, arglwydd, ond fe fydd yr ateb yw, dydych chi ddim yn Gristnogion. Ond i ni wedi proffwydo, i ni wedi gwneud gwirthiau. Nawr, os nhw hwnna'n wir am yr rhai sydd wedi proffwydo, ac sydd wedi taflu allan cythreiliaid, ac wedi gwneud gwirthiau, wel, beth am yr rhai sydd ddim wedi dod yn agos i hynny? I rai sydd ddim yn gallu trafferthu ddod i cwrdd gweddi'n reolaidd. I rai sy'n ffeindio fod 2 oedfar y sil yn ormod, heb sôn am 2. I rai sydd yn gyffyrddus gyda'i cydweithwyr nhw ar y penwythnosau, yng nghanol bydolrwydd y byd. Mae'n codi dychryn arnoch chi ble ni'n sefyll yn yr oes yma. Ond ni'n gwybod am y ddau yma. Yr oedden nhw'n ddieflig ac yn cael ei rheoli gan pwerau tanllyd drwg. Ac yr oedden nhw'n gwybod yn syth pwy oedd yr arglwydd Iesu Grist, yn gwybod ei fod ef ar awdurdod i'w condemnio, a hynny yn syth yn y fan a'r lle. Yr oedden nhw'n gwybod yr hyn oedd o'i blaenau nhw. Roedden nhw'n gwybod beth oedd yn digwydd. Roedden nhw'n gwybod beth oedd eu tynged nhw. Ac yr oedd hyn nawr yn peri hyd yn oed rhyw fath o ddychryn arnyn nhw, hyd yn oed ar y rai dieflig yma. Ond roedden nhw am ymestyn y cyfnod o ryddid am ychydig bach mwy. Cyn y condemniad tragwyddol. Roedden nhw'n gwybod fod na condemniad tragwyddol o'i blaenau nhw. Ond roedden nhw moyn oedi ar y peth. A cyn y cyfnod o gosb a phoen tragwyddol, yr oedden nhw'n gwybod ni allan wneud dim heb iddo ef ganiatáu. Ond nid oes na gysur fan hyn, y darn blaenorol, pan yng nghanol y stormydd mwyaf garw fod yr Iesu mab Duw yno gyda ni, hyd yn oed gyda'r disgyblion, yn gallu i tawelu'r dyfroedd ac yn y blaen, ac i ni'n gwybod pan i ni'n gwynebu'r stormydd mwyaf garw fod yr arglwydd, os yw'r arglwydd gyda ni, yna mae'n gysur ni, ei bresenoldeb yn gysur, ac yna wrth ddarllen yma am bwerau tanllyd
dieflig. Am gysur i wybod fod yr Iesu yno ac yn gysur i ni. A'i fod yn holl bwerus. Yr un sydd wedi anfon gan ei dad nefol yn gysur. Mae e'n gymaint o gysur. I ni'n darllen yn gyntaf ar pethau deiarol yn y cnawd. Problemau bob dydd, problemau ar y môr, problemau felly ar ofnau deiarol hynny, cnawdol hynny. Fod yr Iesu'n gallu tawelu yr adeg honno. Ond nawr i ni'n darllen am pwerau tanllyd Satan ei hun. A mae hwnna wir yn codi dychryn, ond diw e, mae yna rhywbeth erchill am y peth. Pan ni'n dod i'r maes yma, mae'n faes ofnadw. Dwi ddim yn faes, mae pobl yn hoffi brygethu amdano. Mae'n faes dyrus iawn, mae'n faes tywyll iawn, mae'n faes beryglus iawn i brygethu amdano, achos mae Satan. Mae am rwystro unrhyw un i sylweddoli be mae'n gallu gwneud. Ond beth sy'n gysur, mae'r arglwydd Iesu Grist yn holl bwerus, mae'n holl alluog, a'i fod ef yn rheoli yr rhai dieflig yma. Mae'n gysur i ni bod fod Iesu Grist yr un wedi cael ei anfon gan ei dad nefol i ddod yma i bwrpas a thrwy gydol cyfnod Iesu Grist ar y ddaear. I ni'n darllen mae ffordd iddo ddod a cyflawni ei bwrpas. Does un man lle fethodd Iesu Grist yn ei bwrpasau. I ni'n gallu darllen y pwrpas y dad Iesu Grist i'r byd yn yr Hen Testament. Yno proffwydolwyd y byddai yn dod i gyflawni ewyllys y tad yn gosod iddo lwyddo. I ni'n gwybod yn Genesis 35, gelyniaeth hefyd a sodaf rhwng o ti ar wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, efe a siga dy ben di, a thithau a sigi ei sawdlef. Fyna, mae Satan yn gwybod amdani o'r cychwyn. Beth oedd pwrpas Iesu Grist yn dod i'r byd? Mae e'n mynd i sefyll arno. Mae'n mynd i wasgu'r bywyd allan o. Mae'n mynd i ddinistrio'r un drwg. Be mae'n mynd i wneud? Mae'n mynd i concro Satan. Mae'n mynd i concro'r bedd. Mae'n mynd i concro effer. Mae'n mynd i ddelio gyda pechod. Dywedwyd hynny yn Genesis. Felly mae'r un drwg, mae'r ysbrydion aflan yma'n gwybod o gychwyn y byd bod hwn yn dod. Mae Iesu Grist wedi concro. Mae yna bwrpas i'w ddyfodiad. Fe fyddi di yn dod ac y siga dy ben di a thithau a sigi ei sawdlef, sef y groes. Fe fydd yr Iesu'n cael ei frifo, ond dim ond i sawdlef. Wrth iddo sefyll ar ben y sarf. Dyna be fydd e'n neud. Ond mae rhai drwg yma'n gwybod hynny. O'r proffwydoliaethau yn ei hunan yn arwydd o hyn a ddath yr Iesu i wneud yn rhan o'r broses. Yr holl proffwydoliaethau, ewch chi Eseia a Jeremia, pob un ohonyn nhw, yn dweud wrthyn ni, beth yw pwrpas dyfodiad Iesu Grist, ac fe fydd e'n i gyflawni fe. Ac yna pan gafodd ei eni, yr enedigeth gwirthiol, pan anadlwyd ar Mair gan yr Ysbryd Glân. Roedd hwnna'n rhan o gleisio pen y sarf. Chi'n gallu gweld yr elfen dieflig gyda Herod yn trio lladd y babanod i gyd. Dyna chi erchill. Mae'n hanes ofnadw ond yw e. Mae'n ofnadw, doedd e ddim eisiau gweld y baban Iesu yn byw. Ac felly mae hyd yn oed yr un drwg yn cymryd drosodd ar y milwyr yna, ar Herod yna, ar holl y ddinistyr a chasineb oedd yna tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Ond fe fetho nhw. Dyna chi gleisio pen y sarf o'r proffwydoliaethau'r Hen Testament i gyd yn rhybuddio mae e'n dod. Mae e'n dod. Ac ar y pan ddath na ddechrau, i chi allu dweud mae'n parhau ar y cleisio pen y sarf. Ac yna plentyndod yr Iesu, o fe ddangosodd yr Iesu awdurdod, mae hwn oedd mab Duw, yr un a ddawyd, a fel plentyn bach ac yn tyfu lan, a pan ath e'r deml, ac roedd pobl yn gweud, mae hwn yn rhywbeth nhw erioed wedi weld o blaen, ac yn ei ddysgeidiaeth, ac yna, yn ei fywyd a'i weinidogaeth, a'i wirthiau a'i gariad, a'r holl bethau wnaeth roedd pob un ohonyn nhw yn gadarnhad o'r pwrpasau y dath Iesu Grist i'r byd, ac roedd hwn i gyd yn cleisio pen y sarf. Ac yna'r groes o amgleisio. Do, y sigwyd a thithau y sigi ei sawdlef. Do, fe frifwyd i sawdlef. Do, fe ddioddefodd Iesu Grist. Ond fe goncrodd do, yr un drwg ar y groes. Am fuddugoliaeth yn illodd yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Yno ar y groes. Fe goncrodd Satan, fe nath dalu'r pris. Roedd y pris yn anferthol.
Yr oedd rhaid i Iesu Grist farw ar y groes yn ein lle ni a chymryd ein cosb ni arno ef ei hun, a'r tad yn tywall ei ddigofaint ar ei fab ac yn troi gefn yn ar fath dywyllwch ac yn ar y groes dioddefodd yr arglwydd Iesu Grist effern ei hun. Ond yna, roedd hwnna yn y sigo pen y sarf. O, yn sicr i chi roedd yn cyflawni bwrpasau ond yna ni newydd athlu'n dod ni newydd cofio y trydydd dydd, yr atgyfodiad, am fuddugoliaeth, am gwasgu pen Satan ei hun i'r ddaear, a'i ddinistrio fe, a peri bod e'n methu. Dyna be nath Iesu Grist ar ôl marw ar y groes a talu pris, fe atgyfododd a fe ddangosodd ei fod yn fab Duw ac wedi concro'n llwyr a wedi talu'r pris am ein rhyddid ni o gaethiwed yr un drwg. Am fuddugoliaeth, roedd Satan ei hun yn gwybod pryd hynny, roedd wedi colli'r frwydr. Mab Duw oedd hwn, ac roedd yr ysbrydion aflan yma'n gwybod hynny. Roedden nhw'n nabod pan oedd Iesu Grist yn agosau atyn nhw. A'r ddau yma wedi cael ei goddiweddyd fel betai, wedi cael ei cymryd drosodd gan yr ysbrydion drwg yma. A'r ysbrydion drwg yn gweld yr Iesu'n dod, ac roedden nhw'n gwybod hwn yw mab Duw. Roedden nhw'n gwybod y cyfan. Roedden nhw'n gwybod pam y dath ei'r byd i ddelio â Satan a phechod a gyffern. Yn ail felly, Crist holl bwerus wrth edrych ar y byd dros y canrifoedd hyd at heddi. Un peth sydd yn wir, i ni'n gallu gweld ôl llaw yr un drwg yn dydyn ni. I ni'n gweld canlyniad y cwymp, yn gweld effaith pechod ar un drwg ar y byd. I ni'n gweld y blwyddyn ar ôl blwyddyn. Drychwch chi ar eich llyfrau hanes chi am lyfrau digalon ydynt. Rhyfel ar ôl rhyfel ar ôl rhyfel, am dwptra sydd yn y llyfrau hanes. Lle bydde dyn yn dweud, wel, os newn ni hyn a'r llall fydd yn delio â phroblemau cymdeithas, ac ar ôl y rhyfel byd cyntaf fydd y rhyfeloedd yn dod i ben, ni fydd rhyfeloedd bath beth eto, beth ddigwyddodd, problemau'n codi eto ar ail rhyfel byd, a dim llawer o flynyddoedd rhyngddyn nhw. Pan ych chi'n meddwl am hynny, i'r rhai oedd wedi byw trwy'r rhyfel byd cyntaf ac dal yn fyw yn fuan iawn yn ystod yr ail rhyfel byd ac wedi cael eu twyllo gan arweinwyr gwledydd y byd y bydde'r rhyfeloedd wedi dod i ben ac yna'n gweld miliynau o bobl yn cael eu lladd eto ar casineb. Ac yn ar ôl yr ail rhyfel byd, beth na dyn yn ei doethineb anhygoel, meddwl na fydd na ryfeloedd byd byd eto, na fydd na ryfeloedd, dyna gyd ni wedi clywed yw hanes un gwlad ar ôl y llall yn ymladd ac yn rhyfela ac yn bygwth rhyfela, ac nawr ni wedi dod i weld unwaith eto y bygyddiadau yma o ryfeloedd mawr byd. Ac hefyd, syth ar ôl yr ail rhyfel byd, ni'n sôn tua beth oedd e, 1945 o gwmpas y cyfnod yna, a beth ni'n sôn y 60au. Beth ddigwyddodd yn y 60au? Dyn yn ei ddoethineb, yn hysbysebu y ffordd ymlaen, yw byw bywyd o anfoesoldeb, cymryd cyffuriau ac yfed a meddwi'n rhemp. Dyna ateb dyn i broblemau y byd. Ac yna ymhen chydig amser, dyn yn dweud, addysg yw'r ateb. Rhaid i ni ddod â mwy i fyd addysg. Os ddysgwn ni pobl am y problemau yma, fe fydd yn datrys yr holl problemau. Os ddysgwn ni i bobl ifanc am problemau anfoesoldeb, fydd yn datrys yr holl problemau. Beth sydd yn digwydd? Mae e wedi cynnyddu'r broblem. Beth os newn ni ddweud o'r bobl am problemau alcohol a'r cyffuriau? Be newn ni? Fe fydd hwnna'n i haddysgu nhw o problemau mae'r pethau mae'n arwain. Beth sydd digwydd? Mae e wedi lluosogi tu hwnt i bob reswm. Dyn yn ei ddoethineb o dwptra. Beth ni'n ei weld? A beth ni'n gweld yr eglwys yn rhoi sêl bendith arno? Yn dweud bod yn iawn i ni chwarae gyda'r byd. Beth ni'n ei weld dros hanes y ganrif diwethaf yma, heb sôn am y canrifoedd blaenorol, yw Satan ar waith. Ac ni'n gweld ôl ei lawe ar waith. Ac ni'n gweld gafael anghrediniaeth ar yr enaid. Ni'n gweld crafangau satanaidd ei hun yn cadw'r enaid ar y llwybr llydan. Ond nid ni wedi gweld, mae'n ymddangos a bethau Satan wedi ennill y frwydr. Ni'n gwybod dyw e ddim, ond mae e wedi llwyddo perswadio'r byd i gadw i gafael ar fydolrwydd. Mae wedi llwyddo i perswadio'r eglwys bod bydolrwydd yn dderbyniol.
I ni'n gwybod bod hwn yn wir pan ni'n ceisio darbwyllo pobl I gadw o bechodau a chwantau'r cnawd. I ni'n gwybod pa mor anodd yw e. Mae'n anodd yn ein bywydau ni'n hunan, ond yw e? Ni'n gallu gweld, tystio pa mor dyn yw gafael drygion ni arnom ni'n hunan. Pa mor hawdd yw e I ni syrthio. Ond pan ni'n trio perswadio pobl I dod o'r pethau, mae mor anodd. Mae gafael yr un drwg mor dyn ar ei heneidiau nhw, ac mae'r gogwydd naturiol sydd yno I tuag at y ddrygioni. Dyna yw'r peth naturiol I ni wedi genu'n bechaduriaid. Ni'n gweld y tywyllwch sydd o'n cwmpas yn beth erchyll. Ac eto mor real, onid yw y byd mewn tywyllwch. Ond dyma sydd mor gyffroes, mae mor galanogol, mor bwerus yw yr un drwg. Mae Iesu Grist yn holl bwerus. Nid oedd yr ysbrydion di-eflig yn gallu symud at y moch heb ganiatad Iesu Grist. Adnod 30. Ac yr oedd ymhell oddi wrthynt genfaint o foch lawer yn pori ar cythreiliaid a'i ddisafasant arno, gan ddywedyd, os bwrwn ni allan caniatad I ni fyned ymaith i'r genfaint foch. Maen nhw'n gofyn am ganiatad. Ac felly y bu, ond ni eithant tan i'r Iesu ei gorchymyn. Adnod 32. Ac efe ddywedodd wrthynt, ewch a hwy wedi myned allan a eithant i'r genfaint foch, ac wele yr holl genfaint foch a rithrodd dros y dibyn i'r môr, ac a fiant feirw yn y dyfroedd. Sylwch ni ddaeth niwed i'r un o'r moch tan y daeth yr orchymyn gan yr Iesu am nerth. Mae e'n gysur I ni wybod hynny. Mae yr arglwydd yn caniatáu I rhai pethau ddigwydd. Ond un peth I ni'n gwybod, mae dal yn holl bwerus. Mae yn rheoli, ac nid yw yn caniatáu i'r un drwg I fynd i'r eithaf. Mae'n gofalu am ei blant, am ei saint, am ei eiddo, ac mae'n gysur I ni'n edrych ar y dyddiau ni'n byw yn ddiheddi, ac ni'n gweld ôl gwaith Satan ei hun, a ni'n gallu gweld mae'n edrych fel bethau wedi ennill y dydd, ond mae'n gysur I ni wybod hyn, bod gofael yr un sydd yn holl alluog, yr holl bwerus, oedd hi'n cwmpas ni, ac mae'n ein cadw ni. Am nerth I ni cael cysur o'n Actau 10 adnod 38, y modd yr eneinio Duw Iesu o Nazareth a'r ysbryd glân, ac a nerth, yr hwn a gerddodd o amgylch gan neithir daioni, ac iachau pawb ar oedd wedi gwerthrymu gan ddiafol o blegyd yr oedd Duw gydag ef. Dyna nerth Iesu Grist. Yr oedd yn gallu iachau, ac yr oedd yn gallu delio ar sawl oedd wedi gwerthrymu gan ddiafol. Dyna chi pŵer yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n gysur I ni wybod hynny yn y dyddiau yma. Mae ganddo nerth I ddelio phob sefyllfa. A mae ganddo awdurdod fel mab Duw I orchymyn unrhyw beth am yno. Ac fe all ddelio a phob un o'n pechodau. I ni'n gallu gweld hyn, mae'n gymaint o gysur I ni, mae'n gallu delio gyda bob un sefyllfa I ni'n ei wynebu. Ac i'r rhai sydd yn ceisio, dyma chi gysur, mae'n gallu delio a phob un o'n pechodau. Pob cyhyddiad gellir ei rhoid yn ein herbyn ni, mae Iesu Grist yn gallu delio gyda'r pechod. Hebreaid 7:25. Am hynny, fe a ddichon hefyd yn gwbl iachau'r rhai trwyddo sydd yn dyfod at Duw, gan ei fod yn byw bob amser I eiriol drostynt hwy. Mae'n gallu cwbl iachau y rhai sydd yn dod at Duw. Y rhai trwyddo sydd yn dod at Duw. Dyna I chi gysur, dyna I chi bŵer. Gai ofyn os yna rai yma sydd yn teimlo gafael anghrediniaeth yn ormod ac yn llethol. Neu falle fod yna bechodau ni ellwch chi ddelio â nhw. Ond ydy hwnna'n beth real. Mae'r un drwg yn gallu sibrod yn diwe a gallu dweud celwydd gan mai tad celwyddau ydyw. A dweud oedd rhywun sydd yn dechrau teimlo ei ogrwydd pechodau ac yn dechrau teimlo'r awydd I geisio I achawdwriaeth. Ac yna mae Satan yn dweud, does dim maddeuant I ti. A fe allai fod am ryw bechod penodol yn dweud, does dim maddeuant I bechod felly.
Fe allai fod oherwydd mae gwraeth ar aelwyd Gristnogol ac efallai wedi troi cefn ers degawdau bellach ac efallai y Satan yn dweud, sut wyt ti'n disgwyl bydd na faddeuant i ti? Ar ôl i ti cael dy fagu yn clywed yr ffordd iachawdwriaeth ac i ti wrthod blwyddyn ar ôl blwyddyn ac yna mae degawdau wedi mynd, ti wedi bod yn y byd, wyt ti'n credu bod na faddeuant i ti a fydd Satan yn eich perswadio chi? Nad oes na faddeuant. Bod y pechod honno'n ormod. Efallai bod yna rhai yn poeni am bechodau, i chi yn ymwneud â'r rhai pechodau, a mae'r temtasiwn yn ormod i chi ddim yn gallu peidio a gwneud y pechod yma, a chi ddim yn gwybod sut i ddelio ag e, ac mae e mor gryf. Wel, yr ateb fan hyn yn yr ysgrythyr yw, mae yna ateb. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu delio a'ch pechodau. Amhosibl yw i ni ddelio yn gywir ag unrhyw bechod. Wrth gwrs, mae modd i ni ddelio yn arwynebol ar rhai pechodau. Gall rhywun benderfynu stopio'r hegi. Mae hwnna'n sicr. Fe all rhywun wneud rhyw adduned ar ddechrau'r flwyddyn a dweud, dydw i ddim yn mynd i'r hegi eto. Ac fydd yn anodd efallai newn nhw lwyddo. Neu, dydw i ddim yn mynd i yfed alcohol dim mwy. Neu, dydw i ddim yn mynd i ysmygu dim mwy. Ac mae e'n bosib ond iddyn nhw lwyddo. Ond ydy hynny, falle bod hwnna wedi delio gyda rhyw symptom, ddim wedi delio gyda pechod. A hyd yn oed y pechodau hynny ni'n disgrifio. Mae dyn yn ffeindio'r rheini hyd yn oed i beidio gwneud ac i ymwneud â'r rhai pethau am gyfnod byr yn anodd tu hwnt. Fath afael sydd gan pethau. Ond beth i ni yn gwybod yw hyn, amhosibl yw i ni ddelio a'n pechod, a'r ffaith ein bod yn bechaduriaid yng ngolwg Duw. Mae'r gafael sydd gan bechod, yr un drwg yn rhydyn. Falle lwyddwch chi stopio gwneud un peth neu'r llall, ond newch chi ddim delio gyda'ch pechod, gyda'ch natur, gyda'ch balchder, gyda'ch hunanoldeb, newch chi ddim llwyddo gyda hynny, i chi wedi pechu ger bron Duw. Ni all un dyn ar y ddaear yma delio â hyn, ond fe all mab Duw, dyna beth i'n deall fan hyn. Fe ddath Iesu Grist i'r byd yma i bwrpas. Fe ddath Iesu Grist i wasgu, i gleisio pen y sarf. Dyma oedd y pwrpas y dath e. Fe ddath e i ddelio phechod. Mathew 1:21. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu. Pam? O blegyd, fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyna pam dath Iesu Grist i'r byd. I wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyna oedd y pwrpas. Dydyn ni ddim yn gallu delio yn pechod. Dwi ddim yn bosib. Ond fe ddath Iesu Grist. Dyna i chi. Dyna chi nerth. Ac yno ar y groes deliodd Iesu Grist a hyn i gyd. Yno, wrth iddo ein cynrychioli ni, ar ôl iddo lwyddo byw bywyd perffaith ac bodloni y tad, gyflawnodd e gyfraith yn llwyr. Ac yno ar y groes cymerodd y gosb a hyddom ni yn ein lle. Ac yno cymerodd ein pechodau ni. Ac fe ddeliodd e am pechodau gan ei taflu cyn belled ac i'w dwyrain o'r gorllewin. Dyma oedd y pwrpas. Mae e'n holl bwerus. Mae'n gallu delio ac ysbrydion aflan. Mae'n gallu delio a phechod, pob pechod. Mae e wedi dod, dyna pam y dath e. Felly os yw Satan yn sibrwd i'r rhai sydd yn ceisio, ni ellir helpu chi, does dim maddeuant i chi. O ble chi'n cael hynny? Dwi ddim yn ngair Duw, does dim un adnod yn y Beibl. I'r gwrthwyneb, mae Iesu Grist yn holl bwerus. Wel, yn drydydd i orffen, Crist gwrthodedig, gwrandewch ar y geiriau yma, adnod 33 a 34. A'r meichiaid a phoesant ac wedi ei dyfod hwy'r ddinas, hwy a fenegasant, bob peth, a pha beth a ddarfiasau i'r rhai y dieflig, ac wele yr holl y ddinas a ddaeth allan i gyfarfod ar Iesu. A pha neu gwelsant, a tolygasant iddo, y madail o'i cyffiniau hwynt. Dyna chi adnodau torcelonus. Maen nhw'n ofnadw. Maen nhw'n eiriau sydd yn disgrifio beth ddigwyddodd yn syth ar ôl y digwyddiad yma gyda'r cythreiliaid a'r moch. Maen nhw'n eiriau sydd yn disgrifiad o'r hyn i ni'n ei brofi heddi.
Ond ydy'r adnodau yma'n ddarlun teg o gymdeithas ac o unigolion. Dyma oedd yr ymateb a dyma yw yr ymateb heddi. Yr oedd y weithred gwirthiol yma, y weithred trigarog yma wedi arwain at atgasedd a gwrthodiad. Nawr, dychmygwch, roedd pobl yn ofni mynd ar hyd y llwybr oherwydd yr oedd y dau ŵr yma wedi llenwi a chythreiliaid dieflig. Roedden nhw mor wyllt, roedden nhw mor ffyrnig, roedden nhw mor dreisgar, roedd pobl yn ofni mynd heibio nhw. Achos pwy a wyr be fydden nhw wedi wneud, bydden nhw wedi codi dychryn arnyn nhw. Ac yna mae Iesu Grist yn dod. Ac mae'n delio â'r cythreiliaid ac yn ei gorchymyn allan. Ac maen nhw'n ei fyddhau. Ac maen nhw'n mynd i'r moch, ac mae'r moch yn mynd dros y dibyn i'r moroedd. Yr oedd yr Iesu wedi gwneud ffafr enfawr ar ddau dieflig, ei rhyddhau o ddylanwad yr un drwg. Mi fyddech chi'n disgwyl y byddai hyn yn achos o lawenydd, ond ni byddech chi'n disgwyl hynny. Mi fyddech chi'n disgwyl i bawb lawenhau. Achos i ddiolch, i gymdeithasu ar ddau nawr. Bydden nhw'n gallu siarad gyda'r ddau yma nawr, a sgwrsio gyda nhw, a gofyn am eu tystiolaeth nhw, am eu profiad nhw, a mi fydden nhw wedi elwa o'r peth. Roedd yn achos yn sicr i fynd i fyny at y ddau a'i holi, a gofyn a cwestiynu nhw, ac i lawenhau gyda nhw, i gwahodd nhw i swper. A dweud, sut ddigwyddodd hyn? Mi'n siŵr eich bod chi'n llawenhau, eich bod wedi rhyddhau o'r fath bŵer dieflig. Ond na, nid yna ddigwyddodd. Yn gyntaf, aeth y sawl oedd yn gofalu am y moch i'r ddinas i ddweud am yr hyn a ddigwyddodd. O ofn y byddant yn cael eu cyhuddo eu hunan. Roedden nhw'n ofni gan mai nhw oedd yn gyfrifol o'r moch. A byddai'r bobl yr ddinas a'r perchnogion yn dod i chi wedi peri colled ariannol mawr i ni. Ac felly, roedden nhw'n ofni hynny, ac felly maen nhw'n dweud, Iesu Grist nath e. Ac yn pwyntio bys at yr Iesu. Ac yna, ar ôl iddyn nhw adrodd yr hanes i'r ddinas, ac yn dweud beth oedd wedi digwydd, fe ddath bobl y ddinas lawr ato. Fe ddaethon nhw at yr Iesu. Mewn torf o bobl o'r ddinas yn dod lawr. Ond ni ddeithon nhw i addoli, nid dod i ddiolch a wnaethon nhw, fe ddeithon nhw i gwyno. Nid i brofi agosatrwydd mab Duw, i'w weld e, i'w glywed e, ni ddeithant ar rhai oedd yn sal, neu oedd yn dioddef ato, mwyn i'r Iesu ei gwella nhw. Mi fyddech chi'n disgwyl hynny. Mi fydden nhw wedi clywed am sut un oedd Iesu Grist. A petai nhw'n meddwl, mae wedi gwneud hyn o'r ddau na, mae wedi rhyddhau nhw o'r fath bŵer dieflig, am ras, am drigaredd, am gariad, am nerth. Doedd neb wedi gallu helpu'r ddau yma erioed. A nawr mae Iesu Grist wedi dod, mi fyddech chi'n disgwyl, mae wedi dod lawr a'i cleifion gyda nhw a dweud, am cael bod yn agos, am cael cyffwrdd, a'i gweilod ei wisgo. Mi fyddech chi wedi meddwl, neu cyffwrdd rhywun sydd wedi cyffwrdd yr Iesu. Dyna be fyddech chi'n dweud, ond chi'n clywed hynny heddi, roedd yn un agos, roedd rhywun tua 15,000 o bobl omlaen ni, ond fe weles i rhywun. Mi fyddech chi'n disgwyl, mi fyddech pobl wedi dweud, dim ond cael bod yn agos ato, mi fyddech ni'n fodlon. Achos mae'r fath bresenoldeb o'r dwyfol yno. Ond na, ni ddeithant a neb. A deithant i wneud hyn, i'w yrru allan o'r ddinas. Dyna be wnaethon nhw. A phan ei gwelsant, atolygasant iddo y madail o'i cyffiniau hwynt. Cer o yma. Fel torf o'i co, yn dod lawr at yr Iesu ac yn dweud, beth wyt ti wedi wneud? Am beth erchyll, am beth drwg. Cer o yma. Dydyn ni ddim eisiau ti yma. Yr oedd ei cariad at fydolrwydd yn ormod, at gyfoeth, at drysorau'r byd, cymaint mwy nag unrhyw deimlad at Iesu Grist, fe welant ei golled ariannol yn unig. Dyna beth o'n nhw wedi weld. Roedden nhw ddim yn gweld yn ysbrydol, roedden nhw ddim yn gweld fel dylsyn nhw fod wedi weld. Be wnaethon nhw weld, yma un sydd yn cynrychioli
Mae'r moch wedi mynd dros y dibyn i'r môr i ni wedi colli allan yn ariannol. Doedden nhw ddim yn meddwl pa elw mawr bydden dod i'w rhan nhw nawr, o'r fendith o cael pobl yn byw yn onest ac yn llawn gras a chariad. Doedden nhw ddim yn poeni am na. Roedden nhw'n meddwl am ei cyrff ei hunan, am ei harian ei hunan, am ei cyfoeth ei hunan. O, mor aml. Dyma awelwn yn hir arglwydd, wrth i'r geiniog ddisgyn i'w le, pan cyhoeddir yr efengil. Pan daw presenoldeb Iesu Grist yn amlwg ienaid, mor aml dyma beth i ni'n gweld. Yn ei bechod, y mae dyn yn gwrthod Iesu Grist. Ac yn galw arno cer oma. Cer oddi yma. Ond dyna beth sydd yn digwydd. Sawl un i ni wedi gweld yn gwneud hynny. Rhai wedi dod i weld yn eu plentyndod ac wrth nhw dyfu lan ar cyfle cyntaf maen nhw'n ei gael. Maen nhw'n gweld, mae'r neges i chi ni gyhoeddi yn mynd i gostio ni. Mae'n mynd i gostio ni'n ariannol achos mae hwnna'n golygu nad ydw i'n gallu gwneud rhai pethau ar y sil. Dwi'n mynd i golli allan ar fy ffrindiau achos mae fy ffrindiau mynd i ffwrdd dros y penwythnos. Maen nhw'n gwneud pethau dwi ddim yn cael gwneud. Maen nhw'n mynd i bartio, maen nhw'n yfed, maen nhw'n meddwi a dwi ddim fod i wneud hynny yn ôl Gaerdyw. Ac felly maen nhw'n gweld be maen nhw'n dweud, cer o ma Iesu Grist, dwi ddim eisiau dim byd i wneud â thi. Ond ydyn ni wedi gweld yna gyda'n plant ni a plant ein plant ni. Dyna be welwn ni mewn blynyddoedd i ddod. Dyna yw hanes yr eglwys. Pa mae'r geiniog yn syrthio, y mae'r rhai yn gwrthod Crist mor cyn gynted a sydd posib. Dyn nhw ddim eisiau dylanwad Crist ar eu bywyd nhw. Maen nhw'n edrych arno fe fel moch wedi mynd i'r môr a'r colled ariannol. Dyna gyd maen nhw'n ei weld. Be maen nhw'n gweld yw ddim yn cael gwneud hwn, ddim yn cael gwneud y llall, gorfod eistedd trwy sawl oedfa, gorfod gwisgo tei, gorfod gwisgo siwt, gorfod gwneud hyn a'r llall, dwi ddim yn cael mynd i bartio. Dyna be maen nhw'n gweld, fel roedd rhain. Roedden nhw wedi gweld moch wedi mynd i'r môr am golled. Ac yna mynd lan at Iesu Grist yn dweud, cer o ma. Paid ymyrryd yn fy mywyd i. Ni wedi gweld hynny dod dro ar ôl tro. Ni'n gweld ydy'r rhai, efallai ar ôl blynyddoedd o wrando. Ac yna, ar adegau gwahanol o'i bywydau nhw, mae'r geiniog yn syrthio i'w le. Ac maen nhw'n deall y gost o beth yw gwir Gristion. A dyn nhw ddim eisiau fe. Maen nhw'n dweud, cer o ma, ac os na eith y pregethwr, fe ewn nhw. Ond dyna yw hanes yr eglwys. Cer o ma, dwi ddim eisiau clywed efengil, felly dwi eisiau i rywun i ddod yma a phregethu rhywbeth sydd yn caniatáu i mi gario ymlaen â fy mydolrwydd i. Dwi eisiau rhywbeth i ddod â hwyl i fy addoliad i. Dwi eisiau gallu cario ymlaen gyda fy mywyd i fel ac yma ac i mi gallu gwneud ambell i beth a neb yn cwestiynnu'r beth. Fi na fy mhlant. Ond unwaith maen nhw'n sylweddoli beth yw'r neges. Maen nhw'n dweud cer o ma. Ac maen nhw'n mynd mor bell i ffwrdd o sain y gwir efengil ac sydd modd. Eseia 53, adnod 3. Dirmygedig yw. Dyma yw'r efengil, ond dyma yw'r efengil. I ni'n ei weld e. I ni'n ei weld e trwy gydol y canrifoedd. I ni'n dal yn ei weld e heddi. Dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwyneb a oedd i wrtho. Dirmygedig oedd ac ni wnaethom gyfrif ohono. Dyw ddim byd i mi. Ond dyna sut mae'r byd yn edrych ar Grist. Ond dyna sut mae proffeswyr bydol yn edrych ar Grist. Dyn nhw ddim eisiau Iesu Grist fel na. Cer o ma. Mor aml, fe wel pechaduriaid disgwyliadau Crist yn ormod. Mae'r gost yn ormod. Yn credu yn ddiweddar dwi wedi clywed bod ni'n rhy eithafol. Rhy eithafol?
Dwi ddim yn credu bod ni'n heiddi'r term hwnna. Mae hwnna'n fraint i cael ein galw, dydy ni'n dod yn agos. Y Puritaniaid, y diwygiadau oedd yn eithafol, allwch chi dweud, ond yr eithafol gorau posib. Petawn ni rhywbeth tebyg iddyn nhw. Mi fydde fe'n fraint i cael ein cyhyddo'r fath beth. I ni ddim wedi dod yn agos i fod yn eithafol, ond dyna yw'r neges, oherwydd bod ni'n dweud, does dim lle i'r byd, does dim lle i fydolrwydd yn yr eglwys na'r bywyd. Ond dyma'r broblem, mae pobl yn dweud, cer o mae Iesu Grist, cer allan, neu ewn ni cyn belled ac sy'n posib. Ond nid ni wedi gweld hynny tro, a gwai nhw, gwai yr rhai sydd yn gwrthod Iesu Grist ac yn gwrthod yr Efengil. I ni'n delio gyda materion holl bwysig fan hyn. Mae tragwyddoldeb yn mynd i fod yn erchyll i'r rhai sydd wedi dweud, dwi ddim eisiau clywed ffordd iachawdwriaeth fel hynny. Fe fyddan nhw'n yn dioddef hyd tragwyddoldeb am wrthod y fath Grist. Dim ond oherwydd bod nhw eisiau chwarae gyda'r byd, yn fwy nag edrych ar ôl i heneidiau. Mae pechaduriaid yn gweld disgwyliadau Crist yn ormod y gost, yn ormod y golled ariannol, y golled poblogrwydd, y golled o bleserau cnawdol y byd, y gost o orfod sefyll, a hyn yn unig, hyn yn aml yn profi'n ormod, ond ydy hwnna'n mor wir, dyw pobl ddim yn fodlon bod heb ffrindiau. Mae ffrindiau yn golygu'r byd i rai pobl. Y disgwyliadau i gadw'r saboth yn ormod, y disgwyliadau i fynychu moddion gras yn reolaidd yn ormod, ac eto, y gair disgwyliadau, ond nid hwnna'n dangos yn eglur ble mae cyflwr yr enaid sydd yn dweud y fath beth. Dyw ddim yn ddisgwyliadau ni ddod i'r cwrgweddi ac i'r oedfa'n trwy gydol y sul. Mae e'n ddisgwyliadw, ond mae e'n fraint. I'r Cristion, mae e'n bleser. Dyna'n hawydd ni i rodio yn ei gwmniaeth. Pan chi'n dechrau clywed pobl yn dweud chi'n rhoi gormod o ddisgwyliadau arno ni, mae'r clychau yn dechrau canu. Mae'r galon yn suddo. Pan chi'n clywed proffeswyr yn siarad fel yna, mae'n neud i chi bryderu am dynged eu henaid nhw. Disgwyliadau? Mae'r Cristion, mae yn fraint. Mae Iesu Grist wedi'n rhyddhau ni o bwerau tanllid y fall. Mae Iesu Grist wedi tynnu cryfangau Satan oddi ar ein heneidiau ni. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris am ein pechodau ni. Mae Iesu Grist wedi tywall ei waed ar y groes, ac mae wedi'n golchi ni'n wynach na'r eira. Mae Iesu Grist wedi rhoi ei glogin o'i gyfiawnder a wedi'n gorchuddio ni'n llwyr ac ni'n berffaith yng ngolwg y tag. Mae wedi'n neud y cyfan i ni. Beth mae'r Cristion eisiau neud nawr? Oeddi eisiau parhau ym mydreddu'r byd? Nag yw. Mae am rodio ar y llwybr cul. Mae am fod mor agos i sain yr Efengil, ac mae am glywed am Iesu Grist gymaint ag y galle. Gai ofyn i orffen, beth a wnewch chi? Na fyddech chi fel y dorf a ddaeth o'r ddinas i yrru Iesu Grist i ffwrdd. Ni wedi gweld llawer o hynny yn do. Ni wedi gweld llawer sydd wedi dweud, os na ewch chi fe ewn ni. Achos dydyn nhw ddim eisiau Iesu Grist. Dydyn nhw ddim eisiau Efengil Iesu Grist. Na ddewch chi at yr un. Yr un y disgrifiodd Eseia mor fanwl o pham dath Iesu Grist i'r bryd. Grandewch ar y geiriau yma. Dyma'r un ni'n eich gwahodd i ddod ato. Yr un holl bwerus, yr holl trigarog, yr un sydd yn iachau o bob un pechod a bob un nerth yr un drwg mae'n gallu delio da'r cyfan. Dyma'r un, Eseia 53, adnod 4-6. Diau fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau. Eto ni a'i cyfrifiasom wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond fe archollwyd am ein cymweddau ni, fe a ddrylliwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. Dyna'r un i ni'n galw arnoch chi ddod ato.
I Satan sibrwd I chi, dweud, mae hwn dros ben llestri, mae'r rhain yn rhy eithafol. Pidwch â gwrando ar nhw, mae popeth yn iawn. I chi'n Gristion os ych chi'n dweud arglwydd, arglwydd. Ond dyna'r iaith ni'n glywed heddi. Wel, gai ddweud wrthych chi peidiwch â gwrando ar nhw. Dyna sut mae Satan tad celwyddau yn siarad. Yr hyn I chi fod I wneud yw hyn. Dewch at Grist. Dewch at Grist ac fe fydd yn eich maddau chi'n llwyr. Fe fydd yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. A'r ffordd mae Di wneud trwy ei gleisiau ef yr iachawyd ni. Fe fydd yn eich iachau chi'n llwyr yn maddau pob pechod. Beth bynnag fydd celwydd Satan ei hun. Fe fydd Iesu Grist yn maddau pob pechod gorffennol, presennol, dyfodol. Fe fydd yn rhoi clogin cyfiawnder I chi. Fe fydd yn eich gorchuddio a pherffeithrwydd ei fab yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth sy'n digwydd. A fe fydd yn iachad llwyr hyd tragwyddoldeb. Ond peidiwch â bod fel yr rhai yma. Yr holl ddinas a ddaeth allan I gyfarfod ar Iesu. A phan ei gwelsant, atol y gasant iddo y madail o'i cyffiniau hwynt. Gadewch I ni wyddio. O Dduw graslon, I ni'n galw arna Ti. I weithio ar y neidiau, I agor llygaid y neidiau, iddynt weld ei hangen, I weld ei pechod. Ac o Dduw na fyddant yn galw ar yr Iesu I ymadael, ond o Dduw y byddant yn dod. Y bydd y ras Di yn ei denu, yn ei tynnu ata Ti dy hun. Y bydd y pŵer yn anorchfego. Ac fe fydd na faddeuant a golchiad. Ac y bydd na heddwch yn cael ei rhoi. Te'r gweithiau neu'n plith. I ni'n gofyn hyn ol trwy enw ac eiddiant ein harbydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen ein gwasanaeth, gadewch I ni ganu'r emyn rhif 536. Iesu cyfaill fennau Di, I gad i'n ffoi I'th fynwes gref. Tra fo'r tonnau'n codi'n llu, ar y storm yn rhwygo'r nef. Cydd fi geidwad oni ddaw, terfyn y tymhesloedd maith. Dwg fi'n iach i'r hafan draw, derbyn fi ar ben y daith. 536 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.